Segunda-feira é dia que nu ta trazeu batucadeiras ali na Show da Manhã. Hoje nu tem prazer de receber mais um vez esse grupo que vem de Ribeira das Pratas. Nu tem prazer de fala com a representante do grupo Mulher de Bom Esperança, mais um vez ali na Show da Manhã. Bom dia, mulheres. Bom dia. Como é que está? Está direito. Uh, nu tem prazer de fala com a senhora Edvina Correia. É terceiro vez que você também para o Show da Manhã, que assim, Sim. Para que as pessoas que ficam com em cima de mim, primeira vez que têm contato com nós, então gostava de fazer uma pequena apresentação de tudo que é os elementos do grupo. por favor. No ponto ali não tem Heloísa, não tem Zi, não tem Cláudia, Luana, Minica, Samira, Lena, Virgínia, Fatinha e Drúzila. Drúzila das que chega ali, se rosto triste, nunca toma café, Drúzila. Que eu faria, não? Daqui a nada não te convido a um pequeno almoço. Edvina, agora falando sobre o grupo. Nós tem 4 anos a fazer batuco, mas ainda nós que tem um projeto gravado, não? Não, batuco já não começa antes. Mas que no pôr chabeta, que no tenta vai com chabeta, não vai. Já está uns 4 anos. Para 5. Naquele 4 anos que nós tenta trabalhar, falando sobre palcos que nós pisa, atuações dentro de nossa comunidade ou também para outros cantos de, de Santiago. Já não pisa alguns, mas pouco. Não é dentro de nossa comunidade, lá na Tarrafal, na Somada. E para agora, como que está nesse momento nosso trabalho? Nós temos atuado ultimamente ou nós separado, só está fazer ensaios, está prepara repertórios, quem sabe para um trabalho, um CD, DVD? Bom, não, não está só a fazer nosso trabalho, mas também não está só a procura Patrocínio, e apoio. patrocínio para É que é fácil, né? não. Deixa eu falar ali, eh, Edvina, falando ali, portanto, eh, bem ali uns 12 vezes, hoje mais ou menos recebem nós. Hoje, coisa que nós prepara para nós, uma coisa diferente, que ainda nossos telespectadores que ouvem. não. Hoje, Sim, coisa que li- tem trazendo ali para o show da manhã. li hoje não traz e se tempo da voltava atrás, dorna mundo e diferença. Então, não volta pouco a conversa na segundo bloco do show da manhã. Eu gosto de ouvir música de qualidade, música tradicional, batucadeiras que vem de Ribeira das Pratas, mais um mês ali na show da manhã. Estou trazendo esse primeiro tema que é, Edvina? Primeira música é? E se tempo da voltava atrás. Se tempo te voltava para trás, Batucadeiras de Ribeira das Pratas. Se tempo da voltava atrás, se tempo da voltava atrás. Mentes na missa tá queixa. Obrigada. Momentu di batuka li na Show da Manhã. Sempri segunda-fera nu ta traze-u grupu Batucadeiras, grupus ta trazenu múzika tradisional di Cabo Verde. Novamenti a konversa ku Edvina Correia. Gosi li é ki tema ki sta ben trazenu? Gosi é dor na mundu. Primeru tema foi si tempu ta volta pa trás. E gosi é dor na mundu. Splikanu ki mensajen ki nhos kre pasa ku es dor di mundu. Es dor na mundu li é un mensajen ki ta toka tudu algen. Pode é un alvês óras ki un algen obi el ta fla kel-la é mi kel-la é pa mi. Ma é ka nton é ka parse ki se nómi é dor na mundu pamodi tudu algen Tene kel dor la. Tudu algen. Mas Jó ka tene kel dor li. Jó ben tristi na primera parti, ma kantu ki fladu pa da ku tornu, la ki rapika kuza. É Drúzila. Drúzila, sertu, ok. Dor na mundu, nton é más un tema ki É nu un ta ben rezumi di apresia. tudu, di tudu kes ki sa ta pasa Gosi. Pois é, múzika di kualidadi, múzika tradisional, é kel ki Batucaderas ki ben di Ribeira das Pratas. É terseru prezensa li na Show da Manhã e gosi más un bes pa nu ben da ku tornu pa nu txoma Drúzila pa ben badja li frenti li e Edvina Correia na voz. Batucaderas ki ben di Ribeira das Pratas ku tema Dor na Mundu. Ma N ta gostaba di mandaba un bon dia la pa Djarmai, N ta pidi diskulpa tanbe primeru, pamodi senpri N ten un prubléma Ka sabe responde pergunta asi. Não, não. Aquilo é, Lá coisas pa Djarmai, normal. Ó, que alguém nu está na faze un televisão, às vezes tem um intercâmbio. nervosinho, miúdo, mas tá passa. Tá bata bem ao longo do programa, tá solta, que assim. Nton, la pa Djarmai, nu faze un interkâmbiu la, ki nu pasa sábi, gentis umildi ki resebe-nu dretu. Nu ta manda-s kunprimentu i kontinuason di bon dia, i prinsipalmenti pa gentis la di Figera, grupus di Figera, Figera Horta. Pa es tudu, un bon dia. Tanbe pa un asosiason kabuverdianu ki un ki prizidenti di kel asosiason é un sinhora ki txoma Antonina ki é di Pikus. El é ta sta na un asosiason la na Fransa, na Paris. E asosiason é Crianças no Coração de Cabo Verde. E anos é un asosiason, es ka ten komu djuda-nu pa nos prujetu, mas es djuda-nu di un otu forma ki ku nos kriansa, pamodi nu sabe ma ten txeus kriansa ki ta kaba ku fika difisienti pa un kuza ki ten tratamentu, mas difikuldadi finanseira aves ka ta es ka ta konsigi trata, ta kaba ku fika difisienti. Nton kel asosiason Es djuda-nu nes mumentu li, nu tene dos kriansa ki ki es sa ta djuda-nu ku es. Nton nu ta manda-s un bon dia i pa tudu kes ki ta kolabora pa kes asosiason bai pa frenti, pa es kontinua ta kolabora pamodi ma kes asosiason ta faze bon trabadju li na Kabu Verdi. I nos es nu tene dos kriansa ki es a ta djuda-nu na tratamentu i ki sa ta sai ku susesu na ses tratamentu. Obrigada sinhora Antonina i pa tudu kes ki ta kolabora na ses asosiason. Gosi go djo spresa ben spresadu. Ah, djo é ma kusa ta ba ta solta. Mensajen dja sta pasadu pa gentis di Djarmai, es grupu di batukaderas ki ben di Ribeira das Pratas. Nu bai pa mas un momentu muzikal batuku li na Show da Manhã. Bai pa más un momentu muzikal i batuku. N kre pa Drúzila ben subi li nes palku li pa ben da ku tornu sabi ku múzika Nos Diferensa. Kel bes ki ta rodeada boka noti lus di lua Família suru reunidu konta stória anidota i adivinha Mininus suru ta divirti brinka tuska brinka nene na pulísia ku ladron Mudjeris grandi na tereru ta divirti ku batuku Mosa nobu ku rapasis ta divirti Ma ku ses feru ku ses gaitas ta tokaba noti manxi Es é kunfiansa kunpanheru mas tanbe es tinha segredu Ses amizadi era finu es ta djudaba kunpanheru. Mundu ki ya bira trapalhadu Me kada algen la na si kasa Oxi nen sal ka ta buskadu na kunpanheru Kuazi tudu algen ya pode vive izoladu Nen si ka pode no ten ki fase ya pode Si ya bu dan oxi manhan bu ta dan ramoki Si ya nba bu kasa ya nba buska kusas papia Ka ki no junta me so na vida kada un Ma nos prubulema no ta panha no sukundi Di nos kunpanheru no garbata ti ki sai No toma kuidadu po kabesa na lugar No trata tudu algen sima no gosta ser tratadu No toma kuidadu ku kel amizadi falsu Konselhu ki ka bali no panhal no pol na lixu Konselhu kel ki bali no guardal no pol na prátika Ai, ai, oi amigu d'oji no ka meste inimigu Ma midjor amigu alvês é kel ki é inimigu. Mundu d'oji xeiu di difikuldadi Ma si nu ten puder di manda nu ta manda ti dimás Aki nu dadu pa nu da ma nu ta skodje algen di da Ma ken ki meste nu ta skese ma e ta bira invisível Aki nu sai fora kaminhu Ka ten algen pa da-bu mon mas ten algen ki pa pintxa-bu Aki bu foga na amargura e ta da-u kosta e ba ta bai Ma nu ta skese ma manhan nu pode sta na kel lugar. Dja N obi gentis grandi ta konbersa Ma rabeladu di ses tenpu Es tinha livru ta sta lé ali ben tenpu Ami N xinti ma N sta dentu di kel tenpu Ki ya nu bira tudu kontra kunpanheru Ma ya nu dexa ganansia ta domina-nu Ki ya nu bira tudu segu di oi abertu Ma ya nu skese ma vida ten si limiti Inda sta lugar ke ta djobedu kor di peli Ami ya N ba kau ki N atxa bixa so pa pobre Ami ya N ba kau ki N atxa senha so pa pobre Ma kunhisimentu ku puder ta sai di la Es ta labanta mo es ta pasa frenti es ta distranka Abo ke pobru fika la ta suste bixa Ma la dja bu perdi bu dia di trabadju Ku bu limaria na korda so ta sperabu Ora dja da djo sai di la sen bu distranka E manhan sedu po torna paga transporti Nu ka sa ta txora ma nha genti sa ta due Nu ka ta fla nada ma mosinhu nu ta xinti Nen si nu ka mostra nha genti nu ta inporta Ia, ia, nu toma kuidadu ma mundu é ka di nos Nho fla undi ki sta kel obra di mizerikórdia Dja N xinti mundu ruidu, mundu tristi E fla ma nos tenpu di gosi Nu ta konfirma fladu fla sen serteza Nu ta pedreja, nu ta julga sen piedadi Nu ta divirti ku disgrasa kunpanheru Ma nu ta skese ma futuru ten surpreza Mosinhus oji ki ta manda é simpatia Ta da-bu denti, mata-bu ku kurason Nu ta punhala kunpanheru so pa kosta É sima ratu ki ta morde ki ta sopra Intilijenti ta piza-bu na konversa Nu ta da alguns inpurtansia más di ki otu Nu meste prende ma nos tudu é inpurtanti Ma kada un ta sirbi na si. Obrigada.